Croeso i'r chweched fideo yn ein cyfres o wyth fideo byr i'ch helpu i ddeall y gofynion data sydd ei hangen i redeg yr adnodd asesiadau o'r Farchnad Dai Leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech chi defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen i chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o Farchnad Dai fel y dangosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y dylenni o'r enw Angen cyfredol nas diwallwyd a'r rhaniad tai cymdeithasol fesul ystafelloedd gwely. Y mae'r ddwy ohonynt yn adran 2 o'r adnodd. Gan symud i'r angen gyfredol nas diwallwyd, yn gyntaf, byddwch yn darparu data ar gyfer yr aelwydydd sy'n wynebu angen gyfredol nas diwallwyd. Mae'r adnodd yn tybio y caiff yr angen hwn a'i ddiwallu dros 5 mlynedd cyntaf cyfnod yr LHMA. Mae'r data angen cyfredol nas diwallwyd ynghyd â chyfran o'r aelwydydd o'r data angen newydd, fel y dangosir yn fideo 2, yn darparu nifer ychwanegol yr aelwydydd y mae angen tai fforddiadwy arnynt. Mae tai fforddiadwy yn cynnwys rent cymdeithasol, rent canolradd a pherchentiaeth cost isel. Bydd angen i chi fewnbynnu data ar gyfer pob un o'ch ardaloedd o'r Farchnad 2 a hynny fesul nifer yr ystafelloedd gwely gan amrywio un ystafell wely i bedair ystafell wely neu fwy. O fewn pob un o'r rhain, bydd angen i chi ddarparu 5 eitem data. 1. Aelwydydd cudd a gorlawn. Er enghraifft, ystyr teulu cudd yw cwpl ifanc sy'n byw gyda'i rhieni mewn aelwyd orlawn, neu gallai fod yn gartref a llai o stafelloedd gwely nag sydd ei hangen ar y teulu i ysgoi achosion o rhannu anymunol yn seiliedig ar oedran a rhyw aelodau'r aelwyd. 2. Aelwydydd digartref mewn lletu dros dro. Mae'r rhain yn cynnwys y rheini mewn lletu bris neu lletu interim, yn ogystal â'r rheini sy'n cysgu ar y stryd, a phobl yr ystyrir ei bod yn unigolion digartref cudd, fel unigolion sy'n mynd o un soffa i'r llall, neu'n aros gyda ffrindiau neu aelodau o'r teulu heb unrhyw hawl i fyw yno. 3. Tai cymdeithasol eraill. Er enghraifft, y rheini sydd ar y restr aros nad ydynt yn byw mewn tai addas ar hyn o bryd, ac nad ydynt yn perthyn i gategoriau 1 a 2, ond na ellir diwallu ei anghenion ar ddyddiad yr asesiad. Cofiwch beidio â chyfrif aelwydydd yn y categoriau arall ddwywaith ar ôl eu cyfrif yng nghategoriau 1 a 2. 4. Tai rent canolradd. 5. Perchentiaeth cost isel. Mae'n bosibl y gallai niferoedd ar gyfer tai canolradd yn eich awdurdod lleol fod yn isel. Gallwch ddod o hyd i ddiffiniadau llawn yn y restr termau yn y canllawiau neu'r adnodd LHMA. Dylech ddefnyddio eich cyfrestrau tai lleol fel eich ffynonell ddata allweddol. Mae'n bwysig eich bod yn gweithio gyda'ch tîm atal digartrefedd a fydd yn gallu rhoi'r wybodaeth ddiweddaraf i gefnogi eich asesiad. Gan symud i rhaniad tai cymdeithasol fesul ystafelloedd gwely. Yma, mae'r adnodd yn pennu nifer cyffredinol yr aelwydydd rent cymdeithasol fesul nifer o ystafelloedd gwely. Gwneir hyn drwy ddod ar angen newydd a ddarannwyd i rent cymdeithasol a'r angen gyfredol nas diwallwyd ynghyd. Caiff y data hyn ei cyflwyno yn habal 27. Dim ond pan fydd yr holl fewnbynnau data a drafodir yn y fideo hwn a'r fideos cynharach wedi ei gwblhau y gaiff y tabl hwn ei lenwi. Mae rhan gyntaf tabl 27 yn dangos fesul nifer yr ystafelloedd gwely, rhaniad canran yr angen newydd a ddyrannwyd i rent cymdeithasol ym mhob ardal o'r Farchnad 2. Mae tabl 28 yn caniatáu i chi gael rhaniad canran gwahanol er mwyn adlewyrchu unrhyw strategaethau tai a all fod ar waith gennych. Os byddai'n well gennych ddefnyddio'r data hyn, yna bydd angen i chi ddewis tabl 28 o'r cwmplen yma. Ar ôl i chi gwblhau hyn,
gallwch dicio'r blychiau priodol a dudalen flaen adran 2 gan gadarnhau eich bod wedi cwblhau'r gofynion data ar gyfer angen gyfredol nas diwallwyd a'r rhaniad tai cymdeithasol fesul nifer yr ystafelloedd gwely. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost I Lywodraeth Cymru yn AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru.com.